Pada tahun 1970-an, proyek lubang terdalam di dunia ini dimulai. Setidaknya butuh 20 tahun mereka menjangkau kedalaman bumi itu hingga 12 km. Sampai akhirnya proyek itu terhenti. Oh no! Lubang terbengkalai itu terletak di semenanjung Kola, lingkaran Arktik, Rusia. Lubang itu ditutup oleh logam besi berat dan berkarat yang tertanam di lantai beton. Setidaknya butuh 3,5 menit untuk mencapai dasarnya. Pengeboran itu menuai kontroversi tatkala para pekerja memasukkan sebuah alat untuk mendeteksi suara yang ada di dalam lubang tersebut. Alat itu dimasukkan sebagai sensor ultrasonik yang mengukur gelombang suara di luar jangkauan pendengaran manusia. Data tersebut kemudian diterjemahkan ke dalam audio dengan perangkat lunak khusus. Dan inilah hasilnya. Bang, pinjam gope, besok dibayar.